Kia ora tamariki mā, kei a koutou tēnei pukapuka? Ka pai, me tō pukapuka tuhi kōrero? Ka rawe, me tīmata te mahi anainai. Ko wai tēnei? Ai, ko Pāpā tēnei, kōrero mai. Pā, pā, pāpā. He pai ki a Pāpā ngā ārani, kōrero mai, ā, ra, ni. Ārani. Ko wai tēnei? Āe, ko Tama tēnei. Kōrero mai, ta, ma. Tama. Ko wai tēnei? Āe, ko Māmā tēnei. Kōrero mai, mā, mā, māmā. Ko wai tēnei? Āe, tika tāu, ko Kuri tēnei. Kōrero mai, ku, ri, kurī. Ko wai tēnei? Āe, ko Kotiro tēnei. Kōrero mai. Ko Ti Ro. Kōtiro. Ko wai tēnei? Āe, tika tāu, ko Pēpi tēnei. Kōrero mai. Pē Pi. Pēpi. Ko wai tēnei? Āe, tika! Ko Ngeru tēnei. Kōrero mai, nge, ru. Ngeru. Ko wai tēnei? Āe, ko Kuia tēnei. Kōrero mai, ku, i, a. Kuia. Titiro, he motokā kikorangi. Kōrero mai, mo, to, kā. Motokā. I haere mai koe mā runga te motokā? Ka rawe! Titiro, he paihikara. Kōrero mai. Pai, hi, ka, ra. Paihikara. I haramai koe mā runga te paihikara? Ka rawe! Titiro, he waka rererangi. Kōrero mai, wa, ka, re, re, ra, ngi. Waka rererangi. I haramai koe mā runga te waka rererangi? Ka rawe! He pai ki ngā makimaki ngā panana, kōrero mai pa, na, na, panana. He pai ki ahau ngā āporo, kōrero mai ā, po, ro. Āporo. He pai ki a Māmā te parāoa, Kōrero mai, pa, rā, ua, parāoa. He pai ki a koroua te miraka, kōrero mai, mi, ra, ka, miraka. Titiro he pahi kōwhai. Kōrero mai, pa, hi, Pahi! I haramai koe mā runga te pahi? Tau kē! He pai ki tōku pāpā ngā miraka, kōrero mai, mi, ra, ka. Miraka!